Kormoti. Hey, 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 hey. Hello bayarok so bahai tongmai narok khakhayo narok jotono kaham tongna hene channel ko tar phaikai kai subscribe khai all selekane di haike bayarok sini upcoming Kokborok music video phai tonga haike o Kokborok music video sabo samong khlai ka tei bo YouTube channel o music video release ngai oborok saimana bagi video no puilani hoite paithak jora nai tongni haike bayarok sung puilano saimane o Kokborok music video no title lengkha o Kormoti haike amon pore sung saimane actor te actress sabo samong khlai ka actor tongo Deep Tirpra Sahil Tirpra tei Rohan Mok actor tongo Amrita Jamatia amon pore sung saimanai singer sabo tongkai na Deep Tirpra by Akash Tirpra tei Relic Sika Akash Tirpra amon pore sung saimanai music tei mixing sabo kalai ka hangkai Deep Tirpra tei cameraman sabo tong hingke Gutom Tirpra by Deep Tirpra tei editing sabo samong kalai ka hangkai Deep Tirpra tei direction khlai ka KSD Tirpra abon pore sung saimanai producer sabo tong hingkai Deep Tirpra Sahil Tirpra tei Rohan Mok abon pore sung saimanai makeup artist sabo samong khlai ka hingkai Gita Tirpra tei o video bo YouTube channel release ngai hingkai gaireng GD Studio YouTube channel release ngai haike bayarok original video ni link description rejak tango thangi subscribe khade tei support khade tei mention dokla jak tango haike bayarok video no puilani hoite paithak jora nai toma bagai belai khe hambai video no chaja khe like khade comment khade tei share khanya tapodi haike bayarok o video ni like tade target ka 300 ta khaklai norok supumi wana hne kebano Instagram tei Facebook ko follow khanya muchung kang kai Instagram tei Facebook ni link description rejak tango so bye jotono no hai next video male finai thangai subscribe tei support khanya tapoge ham bye jotono no